E ta nifiká hopi pa mi. Un amigu di basta tempu kaba a invitá mi, señor Pasito Stroop. Mi a keda sumamente kontentu i honrá tambe ku e invitashon. Loke a bin dilanti awe ta ku si Dios ta nos banda, nada malu no por ta banda di nos. Esei ta nifiká ku si nos keda kere den Dios, si nos keda alabá Dios, si nos keda positivo i hasi kosnan bon, esei lo ta bon, no solamente pa e bario di Wishi Martena, Pero e mester plama rond Kòrsou, lo e ta bon pa henter Kòrsou. Ki men ku esaki Meneer Navarro ta bisa ku meneer ta deklará Kòrsou pa Kristu? Sigur sigur, mi ta deklará Kòrsou pa Kristu pasobra loke ta pasando na Kòrsou awor aki tin manera un nubia skur riba Kòrsou, hopi kos a bai fo'i man, norma i balornan a bai atras, ta manera Satanas ta bezig ta poko poko poderando di Kòrsou, pero esei hamas lo logra, pasobra nos ta un pueblo kreyente, nos ta un pueblo ku semper a kere den Dios, Nos un pueblo ku nos a realisá, si Dios ta na nos banda, nunka nos no por pèrdè.